tardes. Mi nombre es Jaime Ángeles Maldonado, estudiante de medicina. En esta ocasión vamos a llevar a cabo lo que es una inspección, palpación y auscultación en este paciente. Claro, eso va con relación a lo que es el tórax. Es un paciente masculino de 12 años de edad. Iniciamos con lo que es la primera parte de lo que es la palpación del paciente, iniciando con lo que es el tórax estático, o sea que el tórax se encuentra intacto, sin mover, sin movimiento, y empezamos entonces lo que es la inspección con el tórax estático. Primero vamos a inspeccionar el paciente, lo que es el tórax del paciente. Procedemos entonces. Ubicamos lo que es el tórax, el esternón, lo que es el manubrio esternal. Empezamos lo que es la palpación del paciente. Inhala, respira. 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 El paciente no presenta ginecomastia ni lipomastia evidente, con textura normal. En el segundo paso que vamos a llevar a cabo es la verificación de lo que es el tórax dinámico. Aquí verificaremos lo que es la expansión de la cavidad torácica o del tórax durante lo que es la respiración, así como también vamos a ver lo que es la regularidad y la frecuencia respiratoria que tiene este paciente. Vamos a iniciar tomando lo que es la frecuencia respiratoria de este paciente. Está rápido la cámara. Procederemos ahora a medir lo que es la elasticidad de la respiración de este paciente. Respira. Profundo. Exhala. Inhala. Exhala. Inhala. Exhala. Exhala. Inhala. Respira profundo. Profundo. Claro. Uno. Otra vez. Ya terminando lo que es la parte del tórax o el esternón, clavícula, fosa clavicular, y lo que es la parte infraclavicular, y ubicamos lo que son los espacios intercostales, y ubicar los espacios intercostales desde el 1 hasta el 5, tomando lo que son los dedos, ubicamos hacia lo que es la parte derecha del paciente, ubicando lo que son los espacios intercostales, utilizando los dedos como si fueran pinzas. Entonces, desde el ángulo de Lewis, ubicamos a la parte derecha
Primer espacio intercostal, segundo espacio intercostal, tercer espacio intercostal, cuarto espacio intercostal, alejándonos un poco hacia lo que es la derecha del paciente para poder percibir lo que son los espacios intercostales, ya que en la unión del tórax, del esternón con lo que son las costillas, puede ver que se puede estar un poco diferenciado por lo que son los cartílagos costales. Entonces, empezamos con lo que es la palpación. Pasamos al lado izquierdo. Iniciamos ahora con lo que es la expansión del pulmonar, desde el vértice hasta la base. Respira. Iniciamos ahora a verificar lo que son las vibraciones de lo que son las cuerdas vocales. Vamos a palpar lo que son las vibraciones vocales. Cuando yo te diga, vas a decir 33. Cada vez que yo te toque vas a decir 33. 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33, 33. Iniciamos con lo que es la percusión dígito digital. Movemos el sonido, va disminuyendo desde un sonido que es muy sonoro a un sonido que va disminuyendo a medida que va llegando hacia lo que es el diafragma, a nivel diafragmático. Utilizamos siempre lo que son los espacios intercostales para disminuir el diámetro que hay a nivel de lo que son las costillas. Respira profundo. Así mira.
Ahora vamos a ubicar lo que es el foco pulmonar. Ubicado desde la línea media, aparece en la derecha. Ubicando los espacios intercostales. El foco tricúspide, ubicando la línea media, próximo a lo que es la apófisis externa. Por último, el foco tricúspide, miltrado, hacia lo que es la derecha, la izquierda, del esternón.